Justice for Mohbad. Imole, light. Were you a fan of Mohbad before he died? Unfortunately, I didn't get to know him while he was alive, but his story, what he went through, his experience in life has brought us together. Even in death, we are closer like he's alive. All right, Tonto Dike, and I hear wetin she talk, abi. Tonto Dike, you know see, all this thing we dey do because say the boy don die, na im make e dey come, dey do make people know say you say you support the boy, you dey fight for justice. Tonto Dike, you are doing rubbish. Let me tell you, you are doing rubbish. You be eye service. You be eye service. You say you from Rivers State, other state dey do protest. Why you no come Rivers State go do protest? Go do protest for Abuja. Na there you from? Tonto Dike went to stand for election, you go come Rivers State come stand election. Try to come do wetin you suppose do, no do. Dey do as I say the boy, if you don't know the boy, you now the boy don die. As the boy don die, everybody don dey do say wan involve so that people go think say you be good person. Tonto Dike, stop doing eye service. Stop doing eye service. All you dey do na eye service. Do na eye service. Let me tell you, you dey do eye service. When the boy dey alive, you say the boy use your name sing song, and you no repost the boy, you no share, you no shout, you no DM the boy, you no celebrate the boy, and now the boy don die. And now you wan come show say like say you love the boy. On fake, on fake, on fake, on fake. Ah! And so all of una dey come outside say I love the boy, and he do talk blah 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 blah, talk blah blah blah. All of una na fake eye service dem. I know all of una eye service.